Nih, jangan ngisap jari aja nih. Nih. Jangan ngisap jari aja ya, tuh udah. Gigitin itu aja, Niki. Udah, biar gak ngisep jari ya, tuh. Ngempeng aja, ngempeng. Ngempeng, ngempeng, ngempeng. Habis, habis, habis. Ini buat ngempeng aja. Buat ngempeng aja. Buat ngedot aja. Baby, baby, baby. Kita ngempeng aja situ ngedot ya. Ngedot aja ya Niki ya. Kok ngisep jari lagi? Kok ngisep jari lagi? Ini. Gak boleh ngisep jari ah. Empengnya deh di situ coba cari deh. Yang copot. Iya. Ini gak boleh nih. Ini gak boleh nih. Ini gak boleh nih. Ini gak boleh nih. Nggak boleh nih ngisep jari nih. Ini nggak boleh nih ngisep jari nih. Nggak boleh nih ngisep jari nih. Nggak boleh nih ngisep jari nih. Nimpengnya nih. Nimpengnya nih. Ini dotnya nih dot. Nah, nah. Iya udah ngedot yang ngedot. Oh, la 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 la. Mana dotnya mana? Mana dotnya? Ini dotnya Niki. Ini dotnya Niki.
Ah, ini dotnya nih. Ah, iya udah. Ya ngisep jari lagi. Ya ngisep jari lagi. Mana tadi empengnya? Empengnya mana? Mana tadi empengnya tuh? Eh, ngempeng jari aja nih. Eh. Niki. Niki, udah situ. Mana tadi empengnya tuh? Enggak boleh nih jarinya nih keluarin. Jarinya enggak boleh nih. Eh. Jarinya enggak boleh nih. Jarinya enggak boleh nih keluarin nih. Eh. Jarinya keluarin ini kini. Enggak boleh. Ini jarinya enggak boleh, weh. Jarinya enggak boleh nih. Kolokan maunya nempel aja. Ya Niki. Maunya nempel saja ya. Oh iya iya. Oh. Dah. Dah peluk boneka, dah peluk boneka situ. Dah peluk boneka. Kemana Niki? Sini Niki, sini. Sini Niki, sini, sini. Sini Niki. Sini Niki, sini. Sini. Sini.